Kardom don marli atum, pini labangso alam arjan so kaponda ponji lake neli Joyram Teron lapen neli kedo West Karbi Anglong Chinthong constituency arlo. Athe pini labangso video ponda pon nangkok athe abangke lalo, kedamtang Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma kapangdak pon ateng pulo tangte isi self help group atum aphan, kedamtang self help group atum aphan plantation isi thengpi aklim ke-e, halabangso thengpi aklim edet pen kopi kosonsi nanglitum account along lapen inut inut tangka sitame 10,000 nangkachethapji pu labangso a-list jongsi komat mane bangphi mate komat mane self help group amen atum jongsi nanglitum kachechek ingtung dokok pulo tangte labangso video kecheng pen kejut nanglang doding non lapen nanglitum labangso video kache-share abang ta tengneri lapen nanglitum kopima kethekthe kachinine jongsi dolang pulo tangte nanglitum comments along nangpachini non lapen hala comments along ateng pensi neli nanglitum aphan kaita video kapondaji aphan kaita kachonghong dolo. Lasi first nanglitum ahem methang jongjong jongsi mobile, laptop, computer jongsi do pulo tangte nanglitum first kedam nangji mate kechengsi kedam paphrang nangji lake Google mate Chrome along nanglitum dam paphrang nangkok. Lapusonsi Chrome along neli humri damlo, Chrome along humri damdet aphi pulo tangte nanglitum malomso apor inghong nangji. Wait, bang khei lang pen malomso apor inghong nangji. Lapusonsi nanglitum search nangji, search NRLM. Nanglitum search nangpo SHG list. Nanglitum search nangpo. Search lo pulo tangte lapuson a-interface mate lapuson a-screen along chevangpo. Dak block wise do, block wise SHG members details pu do, lapen ke search report pu do. Lasi neli abangke blocks wise SHG add member and members report pu along abangsi neli ber-ikpo. Lasi ladak berdetlo pulo tangte malomso apor, sorry, SHG report pu along abang neli ber-iklo. Lasi SHG report pu along abang neli berlo pute malomso apor nelitum chonghong nangji lapuson interface kevangji aphan. Malomso apor. Ladak berlo pulo tangte nanglitum aphan screen along chevangpo, lapen nanglitum first state name, state name select nangpo, state name select detlo pulo tangte nanglitum si state name select nangpo, state name select detlo pulo tangte nanglitum aphan district name vangpo. Jongsi ilitum Chinthong pulo tangte Chinthong pulo tangte itum ke ba West Karbi Anglong te itum ke West Karbi Anglong along click nangpo. Lapen ladak jongsi click detlo pulo tangte nanglitum isi Gram Panchayat pu do, labangso Gram Panchayat Amri, Chinthong, Socheng, lapuson do. Sitame ilitum Chinthong pulo tangte Chinthong, ba Amri pulote Amri, ba Socheng pulote Socheng, lapusonsi vangpo. Lasi so la berdetlo pulo tangte nanglitum aphan isi nanglitum a self help group pen nanglitum aphan VO pu do, halabangso VO amen alongsi nanglitum along, nanglitum a self help group amen pima ke nanglitum chihumri dam. Lasi labangso amen kachihumri damji aphan pulo tangte nonson ilitum isi example, Patikindok, Patikindok a VO ke je ene ke achom kimi sitame non alanglitum amen dodunkok labang, abangke Patimuka. Patimuka along abangsi nanglitum ber nangpo. Patimuka along jongsi nangtum berlo pulo tangte hadak methang methang a list chetheklongpo. Lapen nanglitum tangka sitame 10,000 kelongji amonit hadak jongsi a list dodunlo pulo tangte lake nanglitum ning theklong namelo, tangka abangke 10,000 atangka nanglitum account along chethappo. Lapen nanglitum labangso a list kachechekji aphan abangke labangso video abangke lapu-an cholo. Athema nanglitum haladak checheklo pulo tangte nanglitum isi example Malin pusita ba Ove Chingri pusita lapuson hadak SHG code dopo lapen ke amen bang ko-an ma kedo hadak chevangpo, kechok an abangke nanglitum aphan hadak amen doji. Halaso amen ateng pensi nanglitum labangso a list chethek ponlongpo. Lasi pini a video abangke lapu-an cholo. Kardom.